con ponchito y galleta. Y aquí tenemos a Capi, que nos dio permiso, ¿sí o no? Y pues estamos aquí en un lugar de tortas ahogadas. En los videos. Ah, sí la vas a mostrar. No, ya tranqui, ven. Bueno, ven. Ya la mostraste en un video. No es tu gorra. Bueno. Estamos en el estacionamiento. Y andamos imaginando que tenemos unas mini granaditas que están acá. Y que ahorita les explicamos. Ve. Esas cosas naranjas las tomamos y pensamos que son granadas, ¿no? Imaginamos. Pues, así que la lanzamos a algún lugar que queremos luego. Queremos, pues, el lugar que queremos explotar. Y hay otro tipo de granadas, pero que no están aquí. En mi mano van a aparecer más granadas. 3, 2, 1. 3, 2, 1. ¡Listo! Tenemos más granadas. Yo en los videos quiero mostrar mi cara, pero con un filtro. Ah, ok. Te voy a poner un filtro, tranquilo. No es cierto. En cambio te pongo un filtro. No. Bueno, vente. ¿Estás seguro? Sí. Vente. Porque después me lo haces. Y aparte, en ese hotel no hay cama. Sí, sí hay. Por ejemplo, si queremos explotar esa pared, agarramos poquitas granadas y ¡fua! Explota. No hace mucho. No, porque obvio que no explota nada. Aquí están los otros tipos de granadas, son como verdecitas, cositas. Y se las pisamos, explotan. Así que hay que tener mucho cuidado. Ya pisan todas, rápido, corran. ¡Fua! Explotó. ¿Estás bien? Vamos, explota esa planta. Vente. Uy, encontramos algo bueno. Son como unos cristales. No Estos suena- serán escudos. Sí, Está caliente. ya sé. Mejor que no sea oscuro. Queremos explotar ahí. Imagínense que esos barriles azules son de gasolina. Tengo un escudo. Cuando explotan se van a... No, déjalo tirarlo. Porque ya lo tienes. O sea, solo tíralo, lo vas a seguir teniendo. Son barriles de gasolina. ¿Sabes? Pues más que todo. Mira. Y hasta aparece la entrada a Jurassic Park. Yo las para que vean. Luego, yo la abandono esta misión. Pero yo no. Como estoy lastimando mucho con las plantas. ¡Vamos, explota! ¡Corre! Podría haber un dinosaurio ahí, como en Jurassic Park, del área 51. Aquí hay láseres. Oh. Hay láseres. No, imagina. ¡Corre! ¡Pisa! ¡Corre! ¡Ven! Antes de que explote. 3, 2. ¡Rápido! ¡Puedes pisarlas! 1. Explotó ahí. Ahora tenemos que pasar aquí de puntitas sin que nos dé láser. Tengo que estar así. ¿Qué? Pisaste una, ¿verdad? Sí. ¡Corre! Uf. Bueno. Pero Pancho dice, tiene un diario imaginario. Y cuando yo le hice, no soy una pluma, ¿ok? Y yo aquí en mi manita escribo con mi dedo. Ay, ¿me lo sostienes? Sí. Yuli no es una pluma, así con mi dedito, o sea, no escribo, solo escribo. Porque literalmente, mírenos aquí. A ver, subí, baja. No, yo acá, pero hay sombra. Subo y subí, baja. Y parece una pluma, Yuli. ¡Pero la napio! Quiero que estés abajo y arriba. Digo, al revés. O sea, que yo esté allá y tú estés acá. No.
O sea, que tú estés abajo y yo arriba. Eso no se puede porque yo soy no más puedo pesada. controlar. Soy 2 años mayor que tú, Yuli. Y como 3,000 pesos más que yo. ¿Cómo? Como 3,000 kilos más que yo. No, solo peso como 35 kilos. 11 Uy, kilos. ¿qué? 11 kilos. No es cierto, tú pesas como 20, 25. Te gano por 10 kilos. Bájate. Pero quiero que ¡Bájate! quiero que tú estés arriba y yo. No, bájate ya. Bájate. ¿Estás seguro? Sí, Es que te sueltes un... solo bájate, sí. Muy bien. de las patitas. Me voy a parar aquí. Oh, listo, estoy parado en un columpio. De hecho, creo que esto es lo menos arriesgado que he hecho en mi vida. Pararme en un columpio. ¿Y yo? O sea, pues tú puedes ser la segunda cosa más arriesgada que has hecho. Dormir destapada. Oye, no es cierto. No, la broma, esta es la cosa más peligrosa que tú has hecho. No es cierto. A ver, ¿qué es según tú? Las mamás super... Ay, me di cuenta que estaba sin grabar, pero bueno, ya puse a grabar. Mi pregunta es, ¿qué es una cosa de estas de estacionamiento en medio de este mini parquecito? Pancho, las que se trenan cuando pisas no son granadas, son láseres. Son láseres. Son bombas. No, láseres. Láseres. ¿Sí? Sí. Y estas de aquí sí estas son bombas, las piedras. Enciendo. A ver, pásame el encendedor, pásame el encendedor. Pero las rocas son... Pásame. Es una bomba. No, yo ya lo tengo acá, ve. Este es el encendedor. También es imaginario. Pero, Yuli, no lo ocupamos de verdad. De mentira. No, pues no lo ocupamos. A ver. Te voy a poner algo en Canva, tú tranqui. Digan, si quieren ver la cara de Yuli, vean el video de me encontré. ¿Qué? Y este es el encendedor. Ah, bueno, este es el encendedor. Una ramita. Mira, Poncho, estas son cámaras. ¿Dónde? Eso. ¿Todas las hojas? Todas las hojas son cámaras. Tenemos que tratar. Si pisamos alguna cámara, pues va a sonar una alerta. Te va a sonar en todo el mundo. A su mecha, si me paro aquí se inclina. Hice una. ¡Córrele! Estamos pisando miles. Ahora, antes de que nos descubran, voy a volver a encender estos barriles de petróleo. ¡Rápido, córrele! Se le están saliendo todo. ¿Qué soñaste? Nos perseguía una payasa roja y azul. Oigan, vean esto, parece una sierra. Roja y azul. Una payasa roja y azul. ¿Pomi? ¿Qué? ¿Pomi? ¿El del circo digital? Una que tiene un sombrero así. Ah, por eso, la del circo digital. Sí. Pomi. Que nos perseguía. Sí, díganme qué ven. Una payasa. Voy a asomarnos a ver qué ven. ¿Ok? Voy a tratar de... Sí. Oye, tú dijiste ¿Qué ven? rojo y azul. Y yo dije sí. Y tú dijiste escóndete. Y al final ¿Ven algo? a nadie nos atrapó. Les voy a hacer zoom a ver si ven. No podemos ir a este lugar, me pica mucho. Escucha a alguien. Escucha a alguien. Rápido, ven. No puedo.
Pues ¿por qué vienes? Para acompañarte, porque dijiste. No, me acompañas. Tú solo ven, chicos. Aquí listo, aquí ya me pico. ¡Sí pica el pato! Pues ¿por qué traes Crocs? ¿Para qué te pones Crocs? ¡Corre! ¡Corre! En verdad me lo voy a poner en Canva. No, ahora bueno, creo que sí lo voy a poner. Si no se le ve la cara, es porque si le puse algo en Canva. En una sombra ahí moviéndose. Les juro. Se está moviendo una sombra ahí. Yo lo estoy viendo. Pero es una sombra normal. Creo que es como si fuera una hoja que se está moviendo y hace sombra. Escucho como voces. Les voy a sumar a ver qué ven. Yo por ahora no veo ninguna persona. Y eso es bueno. ¿Ven algo? ¿Ven algo? Ahí. O tal vez ahí. ¿Escuchan? Se escucha un bebé llorando allá adentro. Es como un chuc chuc pam, chuc chuc pam. Se escuchó bien raro. Ok, como se activaron las alarmas, pues se activaron los láseres. ¿Escucharon eso que es como... ¡Ah! Sí. Como si fuera un camión. Y aquí se escucha más fuerte, obvio, porque acá está la carretera, pero se escuchó allá. Okay, no pesa ninguna. No sé si deba hacer esto. Ay, pensé en cargarte, pero dije mejor no. Solo pisa todos los láseres y corre. ¡Rápido! ¡Se van a encender! 5, 4, ¡rápido! 3, solo pasa aquí, 2, 1. ¡Julie! Me refiero a que pasaras aquí corriendo. Ah, ¿por qué no nos vamos por aquí? Rápido, ven. Solo pasa por los láseres antes de que se activen. ¡Rápido, pues! ¡Pasa! Ay, no, en serio. Qué mal. Pero los ruidos sí estuvieron muy raros. En serio. No sé si hay eso. ¡Un tomatón! ¿Un tomatón? ¿En serio? Sí, un tomatón. ¿Dónde? ¡Tomatón! Ay, no, ya lo deshice. Pensé que era una pelota de fútbol tomatín. Pues sí estaría bien jugar con un tomatón de fútbol. Bueno, jitomatón, porque los tomates son los verdes. Sí, Una de las que explota se lo piso. Tu Voy a dejarlo. fantasma está arriba. Por fin lo puedo hacer. Pues es mi fantasma, no pesa nada. ¿Para? A ver, párate. ¿No? O sea, que levantes esto. Listo. Tenías una de las cosas que si pisabas explotan en 3, 2, 1. Oye, te levantaste y te salvaste a penitas. Sí. Ay, pues lo podemos al Oigan, solo hemos explorado ahí, pero no por acá. Yo no, tú si quieres quédate ahí. Luego exploramos en el restaurante. Por ahora vamos a explorar. ¿Cómo se llama? Los Rubalcaba, algo así. Ah, no, pues aquí solo está la entrada. Vean, esto es lo único que hay. Algunas flores y listo. Vean, aquí parece como si hubiera entrado algo. Tengo miedo de que de la nada se venga un carro. Parece como una puertita. Vamos.
No, totalmente firme. Puede que solo una bola de demolición haya llegado y demolido todo. Oigan, aquí hay un caminito. ¡Ay! Hay flores con espinas. Hay una maceta. No, ya aquí sí tengo. Porque hay una Coca-Cola ahí. Un cable que lleva allá adentro. Y dentro debe decir alguna otra cosa. Pasa un señor por ahí. Pero es un señor común y corriente, así que tampoco me preocupo tanto. Bueno. Oye. Yo descubrí que esto tan chido. Pero lo que sí estaría chido explorar es... Es allá adentro. Pero hay una persona. Cuando no haya nadie, ya entramos a explorar y salimos rápido. Miren, ¿qué es esto? No, es una piedra mojada. Oigan, esa piedra no estaba mojada, solo oscura. Pero quién sabe. Bueno, porque abre una escalera ahí. No sé. ¿Qué? ¿Eso estaba ahí antes? Al parecer no tiene nada. No tiene nada. No, hicieron estas. Bueno, creo que ya como lo activamos una vez, no lo podemos volver a activar. Y creo que las quemé todas cuando encendí hoy. Y ahí sigue encendiendo. No manches, ahí se escuchó algo súper de miedo. Sí. Llegó alguien. Mira, solo con un taxi. Vamos a atrapar ese pájaro. No, se fue el pájaro. Es que siento por alguna razón que debe haber algo extraño en este restaurante. Siento que hay algo raro. No sé por qué, pero lo aprecio. Aquí solo está por mesas y todo. Digan, ¿y esto para qué sirve? Para portavasos. ¿Eso es un portavasos gigante o qué? No sé, pero pienso. Creo que ya se salió la persona. Le siguió la persona, tío. Chaval. Ahora sí hay que explorar aquí. Ya habíamos explorado aquí, hay varias cajas. La pura basura ahí. Porque hay un microondas aquí. No sé, pero huele súper mal. Todo huele mal ahí. Bueno, pues parecía una mini bodega. Esto es como una caja fuerte. ¿Qué es? ¿Y esto qué es? No es una maceta. Es una caja fuerte que nadie había encontrado. ¿Y eso es un tesoro? No, es solo una maceta. Vean. Creo que esto lo van a ocupar. Aquí lo dejo. Pues aquí solo hay como techos. Eso significa que se les ha caído el techo y por eso ponen más. O estos son los techos caídos. No sé. Ahora hay que acercarnos ahí de nuevo.
Guarden silencio. Sé que no se escucha, pero... No, sé que no se escucha, o sea, si ustedes gritan ahí desde donde lo están viendo, no, yo no lo voy a escuchar, pero... Vamos a ver qué hay aquí. Encontré algo. Acabo de dar la vuelta. Eso. Como hoyo ahí. Ese hoyito. Ese hoyo de ahí. Pero me impide pasar esto. Creo que solo le voy a dar la vuelta. Ah, no, pensé que sí era un dulce. Díganme si ven algo. ¿Hay algo? No. Yo tampoco. Yo no, como si alguien hubiera pisado una rama. Yo no fui. Se escuchó como por ahí un chica. ¡Ah! Otra vez las espinas esas. Nunca había visto esa planta en mi vida. Es como un cactus. ¡Ay, sí es un cactus! Un cactus. Oh. Me picó. O sea, le puse el dedo para ver si era un cactus. Creo que fue mala idea viendo que tenía espinas. Solo todo por ustedes. No, esto es como un mosquitero, pero ya no está. Bueno, pues al final no encontramos nada y no podemos explorar allá adentro. Pero bueno, espero que les haya gustado. No olviden darle like, suscribirse y darle a la campanita de notificaciones para que no se pierdan ningún video de nuestro canal. Así que bye.